Mae prosiect Caru Eryri wedi cychwyn fel ymatab, really, I gweld bod yna lot mwy o bobl yn dod i'r parc cenedlaethol ar ôl cyfnod clo. A oedd yna broblemau yn sgil hynny, mis y parcio'n llawn, mwy o sbwriel, felly oedd Caru Eryri prosiect nathon ni gychwyn I drio delio efo rei o'r problemau oedd ni'n weld yn sgil hynny. Mewn un tymor flwyddyn dwytha, oedd ni'n gasglu dros dinell o sbwriel oedd ar llwybrau yr wyddfa yn benna. Felly mae hynny'n amlwg efo dylanwad positif ar amgylchedd, natur, yr ardal hefyd. Un o'r pethau da ni wedi gweld sy'n rhi positif ydy'r faint o bobl sydd wedi cymryd rhan yn y cynllun. Da heb y gwirfoddolwyr sy'n ni methu wneud y gwaith da ni'n wneud. Mae o mor braf cael criw o bobl at ei gilydd sy'n rhannu yr expertise. Da ni gyd yn delio hefo gwaith gwirfoddol a cadwraeth ac mae'n rili braf cael dod at ei gilydd a cyflawni tasg bwysig. Mae lot o'n gwirfoddolwyr ni yn bobl sy'n treulio lot amser yn yr awyr agored a maen nhw'n gwybod pa mor bwysig ydy o I gadw'r lle yn daclus ac yn lân a bod pobl eraill sy'n ymweld yn gwneud hynny mewn ffordd saff hefyd. Mae'n deimlad really braf ar ddiwedd diwrnod allan efo grŵp Caru Eryri gwybod bod ni wedi gwneud gwahaniaeth.